La pluie noire. Son d'orage au loin. Des tambours sourds résonnent lentement. Le vent siffle entre les arbres. Une voix de griot s'élève, lente et profonde. Écoutez bien, enfants de la terre. Écoutez l'histoire de la pluie qui ne lave rien. La pluie noire. Celle qui tombe quand les dieux sont en colère. Il y a très longtemps, dans le royaume de Mbona, les hommes avaient oublié les ancêtres. Ils riaient des traditions, profanaient les temples et coupaient les arbres sacrés pour bâtir leurs maisons. Les tambours du village ne résonnaient plus pour honorer les esprits, mais pour célébrer les marchés et les richesses. Les anciens avaient prévenu. Quand le ciel se taira, la terre pleurera du feu. Mais personne n'a écouté. Le tonnerre gronde plus fort. Des gouttes commencent à tomber. Une nuit, le vent s'est levé. Froid. Silencieux. Et puis, la pluie est venue. Mais ce n'était pas une pluie comme les autres. Non. Celle-là était épaisse, sombre, lourde. Elle tombait comme du charbon liquide. Les gens ont couru dehors avec des calebasses, croyant que c'était une bénédiction. Mais quand la pluie a touché leur peau, elle les a brûlés. Leurs cris ont traversé le village comme des éclairs. Cri lointain. Sifflement du vent. Tambour lent et grave. Le lendemain, les champs étaient morts. Les rivières noircies. Et sur les cases, il restait une poudre sombre. Comme la cendre des dieux. Les anciens ont réuni le conseil. Un griot aveugle nommé Baco le silencieux a parlé. Ce n'est pas la pluie du ciel, c'est la colère des profondeurs. Les dieux ne regardent plus vers nous, ils nous jugent d'en bas. Alors les villageois ont creusé dans la terre, pensant y trouver les sources du mal. Mais plus ils creusaient, plus la pluie tombait. Et chaque coup de pioche faisait trembler le sol comme un tambour d'outre-tombe. Bruite pelle, de tonnerre, de pluie battante. Un jeune homme, Keba, le plus courageux, a juré de comprendre. Il est parti vers le lac de Ngora, où, disait-on, les dieux parlaient dans les éclairs. Sous la pluie noire, il a marché 3 jours. Chaque pas brûlait la terre. Chaque souffle portait l'odeur du soufre. Arrivé au lac, il a vu son reflet. Mais ce n'était plus lui. Son reflet souriait. Et derrière ce sourire, il y avait un visage d'enfant, aux yeux de nuit. Pourquoi nous as-tu oubliés? La voix venait du lac. Des milliers de voix, comme un tonnerre vivant. Vous avez pris nos forêts. Vous avez bu nos rivières. Maintenant, buvez notre colère. Tonnerre detrent. Pluie intense. Cri lointain de Keba. Le jeune homme a hurlé, puis le lac s'est ouvert. La pluie est devenue noire comme l'encre. Et le vent a soufflé le nom de chaque ancêtre oublié. Quand le jour s'est levé, le village de Mbona n'existait plus. Seulement un désert de boue noire. Et, au milieu, 2 calebasses retournées. Pleines d'eau sombre qui bouillonnait encore. Depuis ce jour, on dit. Quand la pluie devient noire, cache ton feu et ton nom. Car les dieux descendent avec les éclairs pour réclamer leur mémoire. Silence. Puis un dernier grondement de tonnerre, lentement étouffé. Un tambour résonne une dernière fois. Fin de l'histoire. Et souviens-toi, voyageur. La pluie noire ne tombe jamais sans raison. Un dernier souffle de vent. La voix du griot s'éteint.